Don Panchito, imanal que kanki. Profi Rola. Aquí pues mirando, divisando, juntando colecta. Uy, imapaqnatan juntayka médica sin que colecta taqa? Es que estamos buscando para poder comprar algunos materiales para la construcción de la Catedral de Huaraz. Uy, tsaytaqa razón. Y tan que construcción de Catedral de Huaraz taqa ruraykayanki. Profi Rola, tú que ves bien, ¿ves mi cana? Ah, yo la aquí con ojo puro. Eso, pues cuántos años, imagínense, con eso ya le dije todo. Uy, todo. Ah, ya. Pero, qué historia tan no don Panchito. A ver, a ver, a ver. Ya, Tayta Diosninchikpa willakuyninchawmi parlaykan reykunapa. Y tsaymi karqan huk rey Salomón. Papani karqan rey David. Y rey Davidmi ya terrenuta rantishqana karqan templuta construyananpaq. Chay Diospa wayin aw. Y chaynam Salomón qillay 7 wata demorarqan chay templuta construirni. Sikan templuta construyarqan. Y Asiriapita, Iranpita, chay llapan markakunapita alli qirukunata, rumikunata, fierrokunata, y aún fierrowan uryaq qurikunawan, chay qillaykunawan uryaq nunakunata apiykamurnin uryachiyana. Y chaychaw rurayarqan allapa especial chay construcción karqan y chaychaw shumaq Diostari alabayananpaq, sumachiyananpaq, adorayananpaq 7 wata demorayana. Entonces don Panchito tal vez que Huarazchawpis demorekan seguro colecta tatariyankina y ushayankina seguro imahora karpis construccionta. Ah, mire, razón, ¿no? Pero lo bueno de todo es que es un lugar para orar, para acercarnos a Dios, pero donde sea que estemos también, ¿no, profi Rola? Así sea en mi casa. Así es, sino que kaptenqa wamrakuna qamkunapis maychaychawpis Tayta Diosta ashishun, Tayta Diosman mañakushun, Tayta Diosta rogapashun. Don Panchito, sino kaptin nuqapis kaychika apurado llam, wakpa chaywashaq y ukyanaman tinkurishun. Ewaya, profi Rola. Chao, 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 compadritos.